Eti Josaia Raisuqe, na kena ivola o turaga tau o Richa Valibera. Lolosi qo e kania teda, e boto niu toda ka tovure. Ni sa tinia dole o mate na talei ni noda veikune. Ki Varanise, na kato ni wai ni matada e sa tube, e sa lai ciri koto na vesi i Josaia Raisuqe. Kawalu ni vula e dua ena kena tiki ni siga, bulagomosi ni vakacalaka da bula goci kina. Na vakasosolo ki rara ni qito da mai tagica, kaci na batigaga nei mate e sala ni sitima. Mosi dina ni da na vakananuma na kena miniti. Sa tabei e utoqu kei na vosa ni veiqiriti ki nona vuvale, isa, me lai kena ivola vivigi, ni vaka ga na sauriva kei Josaia, ki vei Josaia Wini. Na ilakolako ki vanua ni tereni ena siga oya sa senikau ki Burotukula vei keda kece ga. Noda kete ni siga mosi kei na nona siga ca, ni lai dereka na sitima lei nona motoka. Sasaga kece ni veivueti vua era sa dreve. Sa nona tiki ni siga vua noda Kalou cecere. E loma i Castres, isa lai davo nona waqa qele mai Varanise ki Viti, kei na bulago mai vei keda kece. Vakaciriloloma dina ni da raica na kena itaba. Coka na uto, na mosi, ka drodro na wainimata. Ni vaka la e kata na tiri kei na totolo ni o sarava, au masu me da na lai sota ena kena kida ni mataka. Au vocia na tukuni ni nona bula, isa e rui vutu. Vakatilou meu tomika na moivi kalumu. Josaia Raisuqe, meu vakamacala e vukumu, vakacobocobo taumada ki valelevu e Lutu. Josaia Raisuqe na yacana ka da kila. E mateca voli noda Viti na nona ivava, nona koro o Lutu ni siti ni colo tale ga, ka a sucu ena ika22 ni Julai, 94. Valenibula levu e Suva nodra vanua ni sucu. Ra otiva na vinaka vakaniu ni veisusu. Na vunikavika nona yavusa da lai curu, Tevita Wesivalu na turaga itubutubu. Tokatoka kei na mataqali o Navunilolo Damo, ki na ilalakai ni magiti na Uravulu Butu Damo. Na kau e seviqi au tikiva ki daligaqu, isa lewa kavika meu vosoti e matamu. Na ikeve ni mosi qo e rui vakaciriloloma kei na Viti Levu me vasu, waqa qele era cola. E vosuta na rakavi nona ivava sa toqatoqa, ni o Rusiate Namoro e ganei Merea ni Bola. Au vakamacala saka ya ki vei tinana lomani. Niu a rui lomana dina nona sorova ga na tagi. Na motobitu ni Lutu ena icumu ni yabaki, na turaga Tui Lutu o Josaia na kena bati. Eratou lewe lima nona mataveitacini. Qase o Mereoni, o tinai Vere rau veiqiriti. Sailasa e tarava se o tamai Fili, tinai Milika o Naina, Lusiana e itini. E ikava o Josaia ena vuvale da mareqeta, ka inuinui ni vuvale e gauna ni tokalega. Na baranisavu ni yalona e lecava tu na sega, sa kauta kece vakadua ki vu ni gasauleka. E a tekivu vuli ena koronivuli o Lutu, ni susu ga ena koro, nona itovo sa nona isulu. Kalasi 1 ki na 8, dewa ki Lomaivuna ka curu, Leli ne Davuilevu, nona davui ni rakavi sa uvu. Oya ena 2014 me sa tekivu sivuti. Tekivu vukaci na maliwa lala ka dau nanumi. Rokovi ga na yacana na Kalou dauniveibuli, timi ni Cowboys e Ositerelia ena rakavi saumi. Tailevu under 20, matanisiga ni rakavi sa cadra. Nona iqitoqito sa bulia cake tiko ga na yacana. Timi levu ni Tailevu bau digitaki me matataka, lai kena naba 7 ena kena bolei na Farebrother. Qori ki na bolebole vua na timi ni Nadroga. Mani raici koya rawa o Epeli Lagiloa e kea. Mai na 15 ki na 7, e se cara soqosoqo ga, lewena na tokatoka Westfield mai Saunaka. Na iwau ni Lutu sa ravu meca ena veisoso. Ni taba ni niu e loma eda dau tagica lo. Ni sa kacivaki na yacana ka vukaca na veio, 2015 ki na timi ni Viti me mua ki Socon Pool. Qori na Hong Kong Sevens ni da kena Tui Li, ceuti voli tu na vatu ena kena history. O Raisuqe e dua ka bau kauta mai vei kemuni na bilo cecere ka dokai ni yavitu na HSBC. Biu mai o Hong Kong me da mua mai Viti, mai matataka nona timi ni yasana o Naitasiri. Vinabi wavoki voli ena yaca na Josaia Wini, veisusu na Senikau Rugby Club e nona city. Nona dina kei na vakarorogo e rui totoka. Qai kena itakele voli nona gone dauvosota. Bucina na qele ni dina ena Kalou o Jiova, laivua nona rakavi e veibuca drokadroka. 2015 sa vua nona rakavi ka kena idivi. Kaci mai o Varanise, kelele mai ena qiri. Tevu ki matana na pepa ka me na saini, lai qito ena kalavo na Stade e lomai Parisi. Lewena na timi ni Stade France me da kalu. Ni yabaki tolu nona matataka na kena balavu. Mate na ilavo ni nona qito rui wananavu mai na 2016 ki na 2018. Ouzon's Nevers Club, yabaki tarava me mua. Sa veivoli ga na rakavi me idole ni gugumatua. Gone ni Viti mai Varanise, ra mosita tu nikua, mai na 2019 ki na 2021. Ki na timi ni Castres me yabaki va au mosita. Qo tale ga na timi a kacikaci ni cagi kina. Lewe i Naitasiri e Varanise ra mosita dina. Castres ena 2019 kei na 2025. Meu lesu ga ki muri ena dua na yabaki. Kolinisau ki na Olympic Sevens me veidigitaki. Noda matatimi ni vanua me vakarautaki, bau caubena o Jo na siliva ka ni noda metali. Isa, e rau mositi koya dina nona qase. Ni lai suru voli yavusi e mata ni nona vale. Mosi dina ni sa kabukabu wa ni mate. Ka sa saini oti na timi ni Brive me yabaki tolu tale. A rui mosita na voqa kece ni veiqiriti. Lotulevu ya mai Varanise, Vukelulu e Viti. Mataka tiko mai kea, e kavi ena noda paresi. Sa na bololo ga ni vakanananu me idivi. Laki bogi ni Lotulevu na yaua ni rarawa. 8 ni Me kei na miniti, mosi sa viritao lawalawa. Mai loma ni vuvale e tawa ki Noci rawa, na itukutuku lewe ni leqa mai vei Nakarawa. Eda rogo kidacala kece ga ka uqe na yalo. Ni vuabale noda via tara na we ni vako. Mai nona vale ki na motoka me sa lako. Ke a dua me rau a vodokaya me na saumi taro. E tukuni ga ni ciba ena sala veilataia. Nona lako tu ki tereni vei ira nona ilala. 200 na mita mo vakasamataka mada ya na balavu ni vanua e dereki kina na nona motoka. Qai vakasamataka na cici tu mai ni sitima kei na balavu ni vanua sa cici tu mai kina. Na bula eda mareqeta o vica ka mosita e loma ni motoka o Raisuqe, isa sa ciba. Isa na noda dui siga eda tawa ki Lane. Na talei ni noda veimaliwai sa muduki eke. Ena dredre na kena seavu yani, e dredre ki na noda Viti kei na vanua levu o Varanise. Sega vakadua ni guce rawa na liga ni veisusu. Ni karona na lewe ni kete yacova ni lai bulu. Biu o Viti kei na yaluma, wainimata e tuturu, ni rau lai kauta mai na yagona na nodra itubutubu. Isa ratou sa dui vodo mai na veitamani. Ni da vakananuma e lako noda tagi. Sa maumau na totoka ni noda Viti Ailadi. Sa vodo matemate mai o Raisuqe, ira veiwekani. Maqusa tu na vanua o Lutu ena lolosi qoka. Na soqo ni vakasuka qele me ra na cola. Ni ra mareqeta na bula yaga e utodra e loma. Da nuinui ni ko parataisi e nona ivotavota. Nona tikina o Lutu e kilai na kena dalo. Ni dau cibitaka voli tu ena nona bula lako. Na savu moli kei a waioli me vakamalumu yago. Loloma ki na Nukuloa, Lutu kei na Vuniyaro. Nona yalovinaka e sega vakadua ni veisau. Na bula yaga eda karona isa sa maumau. Na ikeve vakatina e cava ki bulu ka drau, ni lai maroroi na waqa qele ki na vatu veisau. Vakatilou me loloma yani ki na nona vuvale. Isa, me nomudou na iveta ni loloma mai cake. Era kece na tavalena ni ra sega ni tiko wale. Salusalu oqo me rau lai caubena na nona qase. Kei na vanua o Lutu meu vakavuravura kina, mai siko ki na vu ni lolodamo kei na vu ni kavika. Ki Batini Rara kei na veitacini e mosi dina, ni kavika dreu lo, sa seavu na kena kamica. Meu lesu ka ni ua ni loka e sa tale. E loloma ki Varanise kei na kedra veivale. Vakabibi saka ki Lutu vei rau na nodra qase, Moce Josaia Raisuqe, ai loloma nei Richa Vale. Ia vei kemuni na veiwekani, na vuku tale ga ni kerekere, dou vota tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena mataka vinaka nidai. Na nodaru serekali namaki. Vinaka vakalevu sara tale ga na digitaka tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Sa na cava tale ga kea, au na qai veisureti namaka tale tiko mai na Moniti.